Буряад лицей-интернадай һурагша Уялга. Бии гү? Зай, саашань ябая. Цыдендамбаев Аюр Зоригтуевич, Хэжэнгын аймагай Хоца Намсараевай нэрэмжэтэ дунда һургуулиин һурагша. Цыдендамбаев Аюр. Зай, халуунаар угтая. Сайн байна, нүхэд. Зай, нээлдэхэмнай гү? Зай, нээлдэе. Үнгэрһэн зун манайда городһоо айлшан хүбүүн ерэһэн байгаа. Нэгэ үглөөгүүр бодоод, унтараяа заһаад, сай уухашоходомнай хилээмэ үгы гэжэ байгаа. Эжымни хэлээ: «Зай, муухай, хилээмэдээ ошоод ерэгты даа». Бидэ нэгэ газаашаа гараад, би иигэжэ хэлээб: «Гүйлдэе, урагшаа, буряадууд!» «Ты что сказал?» — һураба минии айлшан. «Вперёд, буряты!» — хэлээб. «А, когда идём в магазин, это вперёд, буряты, а когда обратно домой, как будет назад, буряты?» Битнай иигэжэ хэлээб: «Буряты не знают слова назад, а только урагшаа, буряадууд!» Развернулись и опять урагшаа, буряадууд! Гүйлдэг гүйлдэһөө магазин хүрэжэ ерээбди. Ороходомнай Ошорон гэжэ аймшагтай ехэ байгаа. Ошоронгоо дүтэлжэ байхадань, хайшан гээд хэлэхэб, хоёр хилээмэ үгыт, ородоор хайшан гээд хэлэхэб, мэдэнэгүйб. Монсогорхон тархи сэхи, серое вещество гээшэб, нилээхэн мухарюулааб. Тиигээд айлшанайнгаа урда, лицом в грязь не попасть, иигэжэ хэлээб: «Тётя, а, тётя, мне, пожалуйста, три булки хлеба, а то не надо». Ухаатай гүб даа, а? Битнай мүнгэ үгөөд, хилээмэеэ абаад, ехэ жаргалтай гэртээ гүйлдэшообди. Аж пятки заблестели. Цыдендамбаев.